Muy buenas a todos, chavales, estamos aquí en Gamescom 2021 y vamos a ver si Sony nos muestra algo jugoso, digamos God of War, pero las expectativas están muy bajas. Pero bueno, al menos vamos a ver el directo, el evento entre familia. Quedan 6 minutitos para que empiece. Decidme si se me oye bien. Quedan 5 minutitos escasos. 4:30. Buenas, Abner, bienvenido. ¿Se me oye bien? Decidme por el chat.
Venga, 2 minutos 30 para que empiece esto. Esto empieza. Vale, gracias, Abner. Ahora mismo es el pre-show, ¿vale? Y luego a las 8 empieza ya el show gordo. ¿Qué expectativas tenéis del evento? ¿Qué queréis ver que muestren? Abner, es un evento bastante importante que hacen todos los veranos. Y van a ir muchas compañías de videojuegos. Entre ellas PlayStation, por eso estoy haciendo el directo. Más que nada para tener un poco de esperanza para ver si muestran algo de God of War. Pero las expectativas son un poco bajas, la verdad. Pero bueno. Hola Brandon, bienvenido. $50 segunditos quedan. Bueno, pues esto empieza ya. Hello and welcome to the Gamescom Opening Night Live 2021 pre-show. I'm Kyle Bossman, and for the next however many minutes the screen says right now, I'm going to be hanging out with you, watching world premiere trailers, talking to Jeff Keighley for a little while, probably doing some goofs, up until the main show begins. One thing I do want to make clear, though, before we get started, is I realize that I'm giving off a casual appearance and aura for this pre-show. But this pre-show itself is stacked. So yeah, once you see my face, absolutely, you can check out. But you should know that we've got twice as Muy many atentos por trailers si this year en el as we had fondo for last de year's la pre-show. habitación, This thing's pues stuffed alrededor full. de So la I do feel persona like que we está should get hablando, to our first as soon a as ver si hay possible. algún guiño a I algún will juego. ask you very politely, please, to shatter all expectations. This is KOF 15. World Premiere. KOF 15! 39 fighters get in the ring! Are you ready? Okay, come on! I'll ask you very politely, please. Characters that define the series. Fan favorites return from the grave. Characters key to the unfolding events. 少しだけなら遊んであげるよ And heroes from all the KOF sagas return for KOF 15! Round 1. Ready? The classic 3-on-3 team battle system returns! New visuals and gameplay systems deliver a new level of speed and excitement! The most comprehensive battle system in KOF history is here! The King of Fighters 15!
releases February 17th, 2022. That's a good announcer. That's the energy. Like I knew coming into this pre-show that it would be okay if I'm coming in with low-key vibes, because that guy would set the tone. He would bring the energy. KOF 15, you know? Just we need him. Opening night live. I can't hit that, you know? If you're just joining us, this is the Gamescom Opening Night Live 2021 pre-show, where we're just getting amped with trailers leading up to the proper show. The cruel joke has become that this pre-show has become a proper show into itself. Case in point, we have another world premiere trailer right now. This is for a 3v3v3 tactical shooter called 9 to 5. Welcome to the first day of your exciting first day united. Ah, este es el nuevo juego de shooter gratis que han estado del que han estado hablando. Ah, no. Your new career starts soon. 9 to 5 ya estaba. All right, look, I don't want to waste anybody's time here. I don't like this either. It's just apparently as part of international gaming event safety protocols, I now have to issue safety instructions for watching an online gaming event. This shouldn't take too long. Please keep a safe distance from your screen, somewhere between 13 and 18 centimeters. Is that a lot? If a world premiere trailer starts and it seems like it might be good, go ahead and buckle that seatbelt. What? Metaphorically. If you're watching a co-streamer during opening night live and they're not talking during the boring parts, politely remind your streamer to tell jokes and act mad. Yeah, honestly, if your streamer is not acting furious right now, they're not doing their job. Do not attempt a hot take on Death Stranding. Ooh, that's a good safety tip, actually. I've seen a lot of people mess that up. If you are experiencing buffering, remain calm and tweet a swear word to your internet service provider. So that would be like, at internet service provider. Thank you for your attention. Now, you might actually have to buckle up for real. Not metaphorically. Because this next world premiere trailer is about to take you on an absolute thrill ride. The sun is coming up, are you ready to go? We can take it right, we can take it slow. Yo, well, it's my law, I'ma let you be the boss, 'cause I'll go where you go. And tonight is something, girl, we are kings of the world. And anywhere we go, we are kings of the world. Next up, Opening Night Live. Que diga chiste entonces. Honestly, if I could, I would keep that trailer playing throughout this entire pre-show. Because, like, that's what, in a beautiful way, that's what this is. We're all getting on this weird, huge ONL branded bus on our way to ONL. Which I should say is not going to be in a stadium with fireworks going off. It is going to be in a relatively small Los Angeles studio with Jeff Keighley inside. But, like, games-wise, ONL is going to be huge. Games, huge. Studio, small. Games, huge. And even this pre-show, I still got games left in this pre-show. Our next world premiere trailer is from the Dark Pictures anthology, the third game in the Dark Pictures anthology. 15 minutos Here is tragándonos al House of tío este. Ashes. Ah, no, bueno. Menos mal. Drop your weapon now! Stop pointing your guns at me! Drop your fucking weapon, do it now! No, you lower yours first.
I don't want to hurt you. Buah, ahí dentro, madre mía. Over there is a demon. They hear you. They hunt you. We can get through this, but only together. I shouldn't be here. I should be home with my son. It's his birthday today. Best present you can give him is to make sure you get home today. This is Dropkick to Mailman 3. Do you copy? Over. Find cover. Go. Go. I'm just ahead. Over. Sergeant K, you all right? Drop your fucking weapon. Do it now. All right, everyone, take a fucking second. He's not hostile. I didn't come this far to die by a trigger-happy American. Sí, este juego es de pasar un poco de miedo. Mira, no te enseñan el juego, el monstruo y te hacen el spoiler ahí de la figura. I like that trailer. I like throughout the entire thing that the monster is like a shadowy mystery. And then at the very end, they're like, you can just buy this. It's in the Pazuzu edition. Turns out it's purple. Anyway, I was wondering if you might be interested in a cosmic horror action RPG. Because if you are, I got one of those. Our next world premiere trailer is for Dolmen. An interdimensional rift appeared at the mining station in Revion Prime. We need to contain the effects of this catastrophe before it's too late. We don't know if this was an attack, an accident, or a natural phenomenon. But we know what caused it. La nueva IP, ¿no? And now, a moment no one was waiting for. Kyle's top 10 reasons to look forward to Gamescom Opening Night Live 2021. Number 10, getting to hear the phrase world premiere 40 times in one night. You would think it would get old, but it doesn't. Number 9, a musical performance by Lindsey Sterling. Number 8, this year Jeff Keighley gets to talk to guests live in person, except for me. Please look forward to my Zoom call with Keighley later on in this pre-show. Number 7, witnessing the pinnacle of futuristic giant TV set design. Number 6, Lego Star Wars The Skywalker Saga. This is one of those games that, I mean, frankly, was supposed to be out by now. And then it went dark, and it's been cooking for a while, and that's what's exciting about it, is like it's about to be brought back out of the oven. We might catch a real whiff of just like a delicious loaf of bread tonight. Number 5, that sweet fraction of a second of darkness after Jeff says, check this out, and you don't know what's coming next, and you're anxiously excited, but you're not sure what for. Number 4, the reveal of the next Saints Row. The last new Saints Row game came out 8 years ago on the PlayStation 3 and Xbox 360. I wasn't even born then. Number 3, the games I was asked not to talk about. So, I mean, this list would probably, if I was allowed, this list would be number 2. Most of my nights are kind of boring these days. This seems like something. And number 1, Death Stranding Director's Cut Extended Demo.
this will, no matter what, be bonkers. I can guarantee you bonkers. I have no idea what they're going to show. It will be bonkers. The most interesting thing that happens during opening night live, whatever that happens to be, will happen within that demo. It feels like such a certainty to me, you know? One of those things. That's the list, everybody. I know that you're probably pretty hopped up right now for the main show. El gato está muy chulo. Please welcome Mucho. Mucho has decided En 9 to minutos join us. empieza el evento. Our next, we have another world premiere. We got plenty of pre-show left. Our next world premiere trailer is from Drinkbox, who developed Guacamelee. They have an announcement for a new mode for their next new game. Here's Nobody Saves the World. Esto para la Switch tiene que estar bien, ¿no? Pero y ya, ¿no? Porque para consolas de sobremesa no veo yo que te gastes 500 euros en una Xbox para jugar, o sea, una Play o una Xbox para jugar a esto. No sé. Hola, Tingar. ¿Existe la posibilidad de ver algo de Go? Mínimas. Pero ya que PlayStation ha sido invitada, pues, o sea, va a aparecer. Pues a ver de qué se trata. Se dice que de Death Stranding y Kena. Pero como seguramente este sea el evento de verano último ya, pues quién sabe que si nos dan alguna pista o algo de la secuela de God of War. Pues no lo sé. Pero ¿y si no hago directo y sí que aparece? Hay que estar aquí al pie del cañón. Before the main event begins, I did have the chance to sit down in this exact spot I'm already sitting to speak to the host of Opening Night Live himself, Jeff Keighley. Hello, Jeff. Hello, Kyle. How you doing? I'm doing great. Jeff Keighley, you're the host of the Game Awards. You do Summer Game Fest. You do a lot of these kinds of things. What makes Gamescom Opening Night Live unique? I always loved going to the event in Germany. The fact that it was, hundreds of thousands of gamers gathered together, which sounds like a different lifetime given the world we're in right now. But I love the sense of community and energy. Gamescom ONL, this will be our third year that we've done the show, and it's been an awesome partnership with Gamescom. What's made it unique is that it's a fully fan audience that's watching both online and physically when we're able to do it there. Yeah, we wish we could be in Germany this year. We're not. We're doing it live from Los Angeles again. I see that you're doing interviews with people live in person this year. That's our hope. I think it's going to happen. Wait, what do you mean that's... Oh, if everybody clears is what you're saying. I think people don't necessarily realize how difficult y también se dice que podrían dar la fecha de lanzamiento del nuevo Horizon. That folks are willing to come out and be a part of the show. We did a little bit of that at Summer Game Fest, and we're going to do more of that here at Opening Night Live. Sí, Abner, pero oficialmente lo han retrasado a 2022. Sin fecha concreta, entonces este año no va a salir, salvo sorpresa, pero que no. Santa Mónica puso un comunicado que se retrasaba a 2022. Lindsay Sterling, who's going to be performing something tied to Tales of Arise, which is coming out in September. So yeah, Lindsay's awesome. She performed back at our first Game Awards in 2014 in Las Vegas. So it's really exciting to be working with her again. She will be doing a song based off her sort of interpretation of one of the themes from Tales of Arise. That's cool. Yeah, Jeff, I know you put a lot of care into. It's not just trailers Sí, back to back. hace tiempo, hace you make this into a show. unos meses ya lo dijeron. Thank you. We do really try and think through, the ordering of things. It's a good blend of kind of everything, and it's not, to set expectations. This is not like wall to wall surprise announcements or anything like that. It really is like updating people on a lot of the big games coming out later this year. And Opening Night Live has never really been like that. We have to save some of that stuff for the Game Awards. Jeff, have a great show. No olvidéis de suscribiros para no perderos futuros eventos.
y futuros vídeos que vamos a What are you subir. excited about for opening it live? Like, I mean, you're such My a... number one thing is Death Stranding. That you booked a Death Stranding demo. Yeah, we're really excited about what we're doing. With Death Stranding, Mr. Kojima is always up to something, and we're honored to. It's going to be like an extended look at the director's 4 minutos y cut. poco He's put together para que a empiece. very sort of lengthy, in-depth look at different segments of the game. And I have to say, like, the footage, I was pretty blown away by what people are about to see. I mean, it feels like almost an entirely new game. It looks incredible with the power of PS5. So yes, we're honored to have some stuff from Hideo in the show. I'm excited about what we're showing on like Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. We've got an awesome announcement about that I think people will be really excited about. And just we've got like a Splitgate that's really cool, and we're gonna be in kind of season 0 for that, which is like an amazing success story of the past month. And there's even one game that I'm really excited about from a single guy in Poland, Midnight Fight Express, which is an awesome sort of brawler game that was teased last year at Gamescom, and he's going to be showing kind of a new trailer of that game, which just like, I don't know, it's a little bloody and over the top, but it is like so kick-ass and cool that one individual developer can make a game on our stage. Even Valheim, we're doing a cool thing, revealing kind of some details on the next update. Pues sí, pero ojalá que no. I really like to be Ojalá que no veamos solo la fecha o posible fecha del Horizon. Definitely be some good next gen stuff. I've been informed from this interview. Es que aunque sea una foto, you just que ya estaríamos contentos. contentos. Coming up tonight. That's just like even Un arte conceptual, algo. I mean, we've got Lego Star Wars, we're gonna Skywalker Saga. That's probably the game I see most in my Twitter feed. People are like want to hear more about that because last year. That was the last time people heard about that game was at Open Night Live. We've got an extended kind of demo playthrough of Call of Duty Vanguard, which looks really cool, and we'll be showcasing that as well. So yeah, it's a lot of stuff, and definitely a few games that we haven't said anything about that'll be showing up in a cool way that we're not promoting in advance. It's a big show, right? It's like 2 hours of stuff, so lots of games, but it's an honor to be able to do it, and I really hope next year. We'll be back in Cologne with, a bunch of fans together and developers, but this is a nice process. Aquí Elías hablando. Gather digitally around the show and hopefully have a good time. And yeah, we'll see everyone live on stage shortly for opening night. Bien. Thanks, Jeff. Break a leg. Thanks, Kyle. The big show. Bueno, 2 minutos y medio quedan para que empiece el is evento. now just minutes away. But you might be surprised to hear, I still got plenty of pre-show gas left in this tank. I've still got trailers. Our next world premiere trailer, by the way, I'm still thinking about that ONL bus. Hombre, Ale, bienvenido al chat y al directo. A rhythm combat game. Está Brandon y Ale. Sí, en el directo, sí, en el chat. World premiere, Unreal Engine, Drastic Games. Bueno, japonesada. Quizá no veamos God of War, pero como persona que soy de este mundo y me gustan los videojuegos, me permitiréis opinar sobre los juegos que salgan. Pues si sale God of War, mejor. Hombre, si sale God of War, las 2 horas no habrán valido para nada. O sea que no tendrían peso para mí. Sunfall. Okay, I am just about wrapped up here, but we do have one last trailer. ¿Cómo se echa de menos la voz de World Premiere? Esa grave. Creator of Tomb Raider. One more. Lo dirán ahora, ¿no? Cuando empiece. Pues no lo sé. No tengo ni idea. Esto empieza ya. Del creador de Lara Croft. Lara Croft es Crystal Dynamics, ¿no? Sí. Azuria Games. Raw Fury. Buah, es una movida de estas, ¿no? De estas raras, sí. Buah, sí. Los gráficos son cel shading, ¿no? Más o menos. Sí. Pero parece casi un indie más que... Sí. ¿Verdad? Está bien, tiene que estar interesante. And with that final appeal for a wishlist edition, I'm officially sí, Brandon. out of stuff Eso for es. this pre-show.
Yeah, 5 segundos quedan, for va. hanging out and watching trailers for me with the last half hour or so. As you can see, Mucho's back. Mucho is ready for opening night live, which is, as you can see, Like seconds por el away. gatito, por I favor. hope you enjoy that show. I'm Kyle Bossman. Venga, va. Thanks for watching. Hasta luego, majo. Mira, mira lo que se ha montado, Around the world, I'm Jeff Keighley, and Madre welcome mía. to Gamescom Opening Night Live. Para estar él solo, Preview of this holiday's biggest games and a sneak preview of what lies beyond. Over the next 2 hours, we're going to announce new games, show you the first full gameplay demo of Call of Duty Vanguard alongside star Laura Bailey, get the first new look in a year at LEGO Star Wars The Skywalker Saga, get an update on Death Stranding Director's Cut for PlayStation 5, and debut the story trailer for Far Cry 6. Plus, we're going to find out who's in that Super Monkey Ball and so much more we can't tell you about just yet. Plus, the multi-talented Lindsay Sterling will join us to perform one of the themes from Bandai Namco's upcoming Tales of Arise. Now, all told, more than 40 games will be showcased, from the biggest ones in the world to smaller independent titles, including one game made by a single developer. I love putting together these shows, and I hope more than anything you walk away excited about the future of games, no matter where. Cuando nos mostraron el teaser, que falta poco para que haga el año, no nos dijeron nada, obviamente, ¿no? Ni un guiño ni nada. No, obviamente era una sorpresa. Pues este podría ser igual, pero es que también puede ser porque es el último evento tocho de verano. Entonces, no sé, yo le veo la lógica ahí, pero otra cosa es que Sony sea como es y... Claro. Y eso, pero bueno. Yo sigo pensando que... ¿Esto que Far Cry? No. No. No, que va. Yo sigo pensando que aquí mostrarán poca cosa y luego ahora en septiembre harán lo gordo. Espero. Puede ser. Pero un evento solo de God of War o un evento mezclando Horizon y God of War o cómo? Un evento con todo, quiero decir, con God of War, Horizon y lo que tengan de más. ¿Y Kena, no? ¿O Kena cuándo sale? Kena creo que sale... ¿Al final de este mes? No, a principio, creo, de septiembre, ¿no? Ah, no sé, no tengo ni idea. Yeah, let's do it. Great. Whenever you're ready, Kevin. What are you guys thinking for dinner tonight? How about my world famous chili con carne? No sé qué es esto, tío. No, tampoco. Otro juego de héroes y tonterías online. No sé, pero tienes un poco de juego en el CGI. ¡Hostia! Ah, no puede ser, ¿no? Ay, que creo que le he visto un pin al chaval. No creo que sea el reboot de... No, que va. De... Saints Row, no. ¿De qué? Que me he rayado. He visto un poco de morado y un pin raro, pero no. No, pero esto pinta alguna movida online. O cooperativa o algo. Tampoco van a mostrar así lo primero ya el reboot, ¿sabes? A lo mejor se marcan un Dead Space remaster de estos, ¿no? Remake, que lo hacen al final. Sí, puede ser. ¡Así que es! ¿Qué cojo? Escúchame, que lo tiene en la solapa del cuello, ¿eh? De la camisa, el chaval que va detrás. Lleva la pica, lleva el trébol ese, la pica esa. La flor de lis esa. La flor de lis, creo. Creo, Debe ser una nueva entrega, ¿eh? Porque sí, y van a hacer un reboot. Van a hacer un reboot de la saga. Al menos del primero. Marshall.
Hostia, pero es que tiene la flor de lis ahí. Tiene el pin. ¿Qué es esto? Se te oyen los pájaros, amigo. Saints Row, sí. Mira, ¿ves? Saints Row. Ya decía yo que me había fijado. El 25 de febrero. Sí, es como un reboot o algo así, porque no. Sí, lo dijeron. Pues habrá que ver. World Premiere. Pero sí que es un pedazo de reboot, ¿eh? Porque esto no tiene pinta pero de nada, ¿eh? De Saints Row. Pero para nada. Sí, le han cambiado. Han cambiado el estilo artístico y todo. Sí. Sí, acorde a estos tiempos. Acorde a estos tiempos. Pero es que no tiene nada que ver. Es la tía, ¿no? Hostia, pues puede ser. O le ha puesto la voz o algo. Es que el Saints Row es de bandas. Como bueno, esto también son bandas, pero es plan. Yo qué sé. Es muy raro. Sí, siempre ha sido de banda así en la ciudad, no aquí fuera en la periferia. No sé. Ah, sí. Que le han añadido más terreno, sí. Que a lo mejor lo hacen un poco Ubisoft y se marcan un mundo abierto, bueno, medio mundo abierto. Puede ser. ¿Esto quién lo hacía? Esto, Volition Games, ¿puede ser? Creo, ¿eh? Volition, me suena mucho que... ¿Volition? Era una cara blanca. Sí, un logo así, con una cara o algo. Decíamos por el chat, ¿cuál es el desarrollador de Saints Row? You mentioned all the activity in the city. Obviously, we have to ask about gangs, rivals. What can you tell us about the action in the city? Right. Well, we have 3 main gangs, and they already have a really strong hold over Santo Ileso. And one of them, Los Panteros, you actually saw in the trailer just then. And all of the gangs are incredibly dangerous, but that goes without saying, right? And they're really strong, and they're all really different from one another in interesting ways. They're all unique from one another. Sonido, Elias. The point is, which I think everyone can guess, you gotta fight them and defeat them all to reach your goals. ¿Se escucha bien? We are excited to learn more about this game. I think I'm saying everything that everyone online is saying. It's like, but we want to see the game. Bryce, you got anything more for us? Yes, I pues actually no he do. hecho I've got nada. another exclusive for y'all. You know, got to keep everybody hyped for this reboot. So I got a little taste of what the game actually looks like. So buckle up and get ready for another wild ride with Saints Row. Amazing. Bryce Charles, thank you so much for joining us. Here it is, a little sneak preview of the gameplay of Saints Row. Sí, tengo los cascos. Tendrás la sensibilidad muy baja. Mira, gameplay de Saints Row. Vale, esto sí que se parece algo más a sí. Mira. And now it's time for another brand new game announcement. ¿Qué estás en una selva? ¿Elias? ¿Qué? ¿Que estás en una selva o qué? Porque sigue sonando cosas raras. Buah, ¿cómo te pillan los pájaros? Y los perros y todo. Ah, vale, sí, eso en la calle. Joder. Se te escucha así. Súbete la sensibilidad, si no. Vale, voy. ¿Mejor? De momento sí. Sí, es el mismo juego, pero será un DLC de los Avengers. Sí, será como Black expansión. Panther, ¿no? Mira, hostia, si sale lo vendo, tú. ¿El qué, Brandon? ¿Se oye muy raro el qué?
Al menos la música ha estado bien. ¿El motorista fantasma? Pues parece. Parece que sí. ¿Pero que son como los villanos o qué? Pues no tengo ni idea. 2K. Si no. Ah, pues esto no es. Esto no. Ah, ¿esto es otro juego? De... No, sí claro, que es. Es una expansión, ¿no? No, porque. Midnight Marvel... Suns. ¿Qué es? ¿Tipo Marvel Tekken? Avenger... No puede ser. Marvel Avenger lo hace otra gente. ¿Ah? Es otro juego totalmente nuevo. There you go. The next Marvel game has been revealed. Ah, and nuevo, joining us nuevo. now to tell us a bit more about Midnight Suns is Jake Solomon mira. from Firaxis. Hey Jake, thank you so much for joining us here on ONL. Se ve que como que con el de Avengers no le salió muy bien, quieren hacer otro. Se han ido a otro estudio. Sí. Thank you, Jeff, and we're very excited to Sí, Abner, yo por lo menos sí que he visto el tráiler de Spider-Man. Pero intenta tener cuidado por la gente que esté aquí que no lo haya visto, por no hacerle spoilers. So the player can put themselves into Midnight Suns and lead all those heroes you saw up against the ultimate evil in our universe, which is Lilith, the mother of... Pero es que parecía un DLC del Avenger. Pues sí. Pues eso me ha extrañado, que creía que era un DLC. ¿A qué tipo de juego es este? La pregunta. Ah, un RPG táctico. Alongside all these legends of the Marvel universe that we all know and love, but you're actually living alongside them. And the relationships that you form with those heroes, the heroes of your choice, are as important as the items and the abilities that you bring into combat. And we are really excited to show gameplay on September 1st. Pero si tiene single player y multi, ¿qué? Bueno, pues depende de cómo sea el single player. Well, thank you, Jeff, for having us on Opening Night Live. No se ve gameplay ni hostia. Está todavía muy verde. Claro, a lo mejor. Now, last week, Call of Duty Vanguard was announced for release on November 5th. And this weekend, the PlayStation Alpha will be live with the Champion Hill mode. But now it's time to get the first ever look at the campaign in action. And to do that, we are joined La campaña de Call of Duty Vanguard. Games and Laura Bailey, one of the stars of the show, and the winner last year of Best Performance at the Game Awards. Great to have you guys with us. We are so excited to get into the real gameplay. But first, Dave, you guys did Call of Duty World War II a couple of years ago, 2017 at Sledgehammer. Now you're going back to WW2. How is Vanguard different than what you did before? First of all, I gotta say it's awesome to be here, so thank you so much. Thanks for coming. And it's lo bueno que tiene esto comparado con Battlefield es que tiene modo campaña, por lo menos para mí. So Vanguard is a totally new take on World War II. Hostia, Laura, esa es Abby, la odiada Abby de las sofás. And this happened not only in the Western Front, but also in the Eastern Front. No le cayó mierda a la pobre. And in Vanguard, you're going to be able to go to all of those locations and play in all those locations. Pues eso no debe ser así. Something that was no tiene culpa. Even more with us were the real stories of the real people. No sabe diferenciar un personaje de so these are diverse people from all around the globe. And I don't know, there's something very inspiring about these true stories. Now, some of the most interesting people that we discovered in our research were those men and women who were part of the original Special Forces teams. And so Call of Duty Vanguard is going to tell their story, tell the story of the birth of Special Forces. Well, Laura, we saw last week the reveal that you're going to be in this game, which is, I know it's been a lifelong dream of yours to be in a Call of Duty. It has. Your character. Dice Brandon que Beer tell us about hace también. Ah, sí, lo acabo de leer. La banda sonora. I am thrilled to be in my first Call of Duty game. It's crazy because there's not, a lot of female roles. La música, la banda sonora de este juego es del mismo compositor que ha hecho la banda sonora de God of War de 2018. How many women were actually in the Soviet Army in World War II? Cosa que yo ni me lo esperaba. There were tank operators and there were fighter pilots and some of them, like Polina, were snipers. And so it's mira, really cool to get to play la chica esta hace de Polina, de la personaje. Lyudmila Pavlichenko, who is ¿Es la protagonista de la campaña o algo así? Pues puede ser, pero creo que va a tener varios personajes, creo.
Let's talk a bit Un about poco como what you siempre, guys ¿no? are going to show Sí, today. más o menos. Hace ya 40 años que no juego ningún... Awesome Pero bueno. campaign. We saw some multiplayer this weekend, but Es que now no sé si en we're el going to Battlefield 5 en el 1 a level playthrough que llevas a un stuff, personaje in the game. What are we y about to see here today? tiene que pasar, As I te mentioned matan earlier, y vas a otro personaje y así. telling the story of the birth of special forces. A lo mejor te matan en el bosque, pues al siguiente personaje que coges está en el desierto con el tanque, por ejemplo. Pues eso. One of which is Polina Petrova. Abner dice, con razón suena bien. Es que VR McCreary es un crack y único. The Vanguard campaign starts with the team, Polina Petrova, Y la nueva banda sonora de God of War Ragnarok, bueno, de la secuela, va a ser brutal. In April of 1945. But this wasn't the start of the war for Polina. Polina Espero que sea started the war diferente, as a nurse, la verdad. on the Eastern Quiero cosas Front. nuevas. And so what we're going to see right now is imagino que estará creando mucha música nueva, ¿no? Supongo. No me gustaría que fuera una mezcla o un refrito cambiándole 4 cosas. Yeah, I No mean, creo. at the start of the game, you really see her as, Nos darán as a calidad. total badass. Eso You sí. know, she's no nonsense. Nothing rattles her, and that's not an act. She's seen it all. She's looked the devil in the eye and said, "I'm coming for you." And in this level, you really get to see what makes her become that way. You know, she's bright and almost innocent in her outlook, and shit happens. Exacto. Diferente pero igual de épico. About to happen right here, guys. Thank you so much for joining us. We are now going to get this extended look at Call of Duty Vanguard. Hombre, Josía, bienvenido, tío. Muchísimas gracias por pasarte y un saludo. A ver qué es esto. A ver qué es esto, no, es Call of Duty, coño. Pero es la campaña, ¿no? Sí, sí. ¿Ha dicho si es estadounidense o personaje o qué? Creo que no. No, es alemana o todo esto. Bueno, por lo menos los enemigos. Cojo el cuchillo. Sí que va a 60 FPS el juego. Hola Manson. Un saludo. Ahora me hace gracia este tipo de gameplays, lo hace dinámico, no girando bruscamente la cámara y haciéndolo más real. Pero luego cada uno va a ir a lo loco. Claro, es un poco enseñando también... También te digo que con el cambio que acaba de hacer, cuando acaba de cruzar la esquina, ese cambio de cámara, o sea, de giro de cámara, yo creo que eso está grabado, o sea, que es... Esto, ¿ves? El cambio tan recto de cámara, yo creo que eso está pactado, o sea, está hecho adrede. Puede ser, o sea, automático, ¿no? Sí, más o menos. Coge el arma del suelo, ¿no? ¿Ves? Un franco. No falla. El francotirador ha dicho, ¿no? Sí, y ahora desde la ventana.
Eso que es un M1 Grand o algo así. Sí. Me está gustando, si no durara 4 horas, igual me lo pienso y me lo compro. Hombre, 4 horas no creo que dure. Nunca han durado tampoco los Call of Duty. Yo creo que me he pasado todos. Los Black Ops no. Bueno, alguno que otro. Pues si lo tienen ultra super fácil, porque de un disparo lo mata. ¿A quién dispara ese? Ni puta idea. Esa IA guapa, ¿no? En cambio, los juegos de sigilo no me gustan mucho. Hostias, Assassin's Creed ahora, tú. ¿La guerra ha dicho cuál es o es inventada futurista o algo de eso? No, futurista, ¿cómo va a ser? Es de... No sé qué guerra es, pero es antigua. O sea, hay alemanes. Y mira las armas que tiene. Hombre, pues takedown no es, ¿sabes? Madre mía, cómo lo ha liado. Ah, por culo. Ah, es de la Segunda Guerra Mundial, el juego. Estás en Rusia. Unión Soviética, vamos. Digo yo, estamos escuchando la música y está bastante chula. ¿Ha habido momentos de acción? Suena el himno de la URSS. Ta, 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 ta. Ah, vale. Ahora que recuerdo, leí de que la gente preguntaba si si en el juego se mataba a Hitler. Y creo que pasa un poco después de haberlo matado, ¿sabes? O sea, ¿Este juego? Sí, sí. Se ambienta en este... ¡Uy, boh! Hombre, los aviones, digo yo que saldrán de la nube. Porque si no... ¡Hostias! Y al suelo se va, ¿no? Porque es cristal. Ah, ¿no? Esto es ahora mi Rosets, ¿eh? Sí. Solo falta las tuberías rojas y... Sí, sí. los caminitos naranjas. Mira, esto es Assassin's Creed.
Por el balcón. El Dashing Light también. Hostia, vaya. Es justo donde se caen tanto los ladrillitos. Sí. Eso está guapo. Esto está muy bien. Es ahora un poco ancharte. Sí. Pero mira la música. La música. Hola Yurekuro, bienvenido. O bienvenida. Pero hay posibilidad de ver God of War. Mínimas, pero bueno, aquí estamos cubriendo el evento por si aparece. Next up, a surprise for you guys. Halo Infinite. I had a lot of fun. Cuando nos enseñaron el teaser, que el mes que viene hace un año ya, no nos avisaron. Entonces, en este evento, el último evento gordo del verano, pues podría salir. Nadie lo sabe porque podrían darnos una sorpresa. Pero bueno. ¿Esto ha dicho que es Halo? Sí, creo que sí. La campaña, ¿no? Pues cinemática para la cosa, ¿no? Porque... Bueno, mientras den cinemática y luego gameplay de cualquier juego, está bien. Es que, ¿os imagináis que nos enseñan un trozo corto de Kratos moviéndose del nuevo juego? Aunque sea cinemática, me da igual. Con eso ya tendríamos meses para comentarlo. Pero lo suyo sería algo así que dijera información el mes que viene. Nosotros, pues sí. Is a symbol. Spartan. Claro. Hope where there is none. In times of darkness, we are hope. And together we are unstoppable. Candidates, are you ready? Yes, ma'am. I can't hear you. Ma'am, yes, ma'am. Again. Ma'am, yes, ma'am. Good. Who's first? Vale. Or Premiere. Hace bien el multi. Infinite Multiplayer. For Halo Infinite. Hi Joseph, how you doing? Jeff, how you been? It's great to be with you in person. Este está más cerca de Jeff que los otros, ¿eh? Muy mal. Ahí no hay 2 metros, ¿eh? What did we just see there? So Infecta. that was the introduction to Halo Infinite Multiplayer's first free-to-play season, where you'll meet toda esta gente, aunque se separen, se hacen PCRs, sí o sí. as you begin your own Eso es que viven personal Spartan juntos. journey that will continue from season to season. Well, it looks great. Speaking of multiplayer, the tests, I was playing a couple weeks ago. Tons of fun. I know. Did you play? Yes, That's and the great. team had, I think, a lot of great feedback from the fans. It's real, and I think everyone wants to know how is development going on the game. Yeah, well, like you said, we started flighting our multiplayer earlier this month. And I gotta say, it was great to see the positive reaction, ¿Esto salía and all the este energy año? that came out of the test. ¿O se retrasó?
Creo que se retrasó. Pero no sé. We're putting the finishing touches on our most wide open and adventure-filled Halo campaign ever. Yes. And today, I would like to announce that Halo Infinite's campaign and multiplayer will launch together on December 8th this year. December 8th, it's real. Coming this holiday, just as you promised. Well, I know you and the team have been working so hard to land this and exciting the campaign and multiplayer. 8 de diciembre ha dicho. It's kind of an important year. It's the 20th anniversary of Xbox and Halo, right? That's right. It's a big year. And mira lo que dice Ale, por lo menos vimos un espartano. We might have something a little special up our sleeves. Parece que va a ser el único. Well, shall we take a look? Why don't we? Let's do it. Get ready. El gameplay ya lo mostraron. Un nuevo mando. Bueno, la estética de esto. Hemos obsesionado con los putos mandos. Sí. Pues va a ser Scuf. Bueno, será el Elite, ¿no? Sí. No que sé. No está mal. Sí, el Elite. Joder, que nombre más largo. Ay, para cambiarle las... O para ponérselo. No, para cambiarle los sticks y los joysticks y tal. Yeah, definitely. Now, Jeff, it wouldn't be an anniversary celebration. Tiene que ser cómodo el pad. Ese, There's more. Just one. Okay. Las crucetas, vamos. I think. All right, Jeff, thank you very much. Let's take a look at this. Vale, ahora gameplay o qué? ¿O tengo que coño? This is Spartan 117. Lo mismo. Can anyone hear me? Over. Sí, se ve bien, Ale, pero es un vídeo, tampoco. We need to fight. Se ve lindo, dice. Get ready. Buena salva. Vamos, chiquillo, dice. Vamos. ¿Esto que dura hasta las 10? Sí. Hombre. Menos mal que van personalizando la consola. Eso está guapa, ¿eh? Sí. 20 aniversario. Buah, ya está agotada. Que dice Ale que se ve lindo el mando. Vale. ¡Ay, qué susto! Salva. No me acordaba de que se oía a Kratos gritar. Pues entonces sí que funciona, sí. Muchas gracias, Salva, por la suscripción. Qué susto. World Premiere. World Premiere. ¡Hostia! ¡Tir encadenado! Y ese Odín. Casi me cago, dice. Sí. A mí me ha dado también un telele, ni me acordaba. Madre mía. Esta locura, tío. Pues una cosa de una secta muy hardcore, ¿no? Para chiquillos, madre mía. Sí. Dice Brandon que es Calliope. Calliope. Bueno, para la DS, o sea, para la DS. Bueno, sí, pues casi si me apuras. Para la Switch, ¿no? Calliope. Hostia, pero sí que susto me ha dado a Kratos, tú.
qué es esto? No sé. Vaya indie, tú. ¿Qué es la versión gore y satánica de Animal Crossing o qué? Me parece. Es que tiene un toque infantil, pero. Cult of the Lamb. Hostia, Lamb. Culto de. Hostia, Lamb era un bicho, tío. Pero no me acuerdo cuál. La cabra o algo eso. Cabra. ¿Qué coño era el bicho protagonista? This next game was first previewed at Gamescom 2020, and now this single developer, a 30-year-old father, single developer, el del mono este. Creo, that caught my eye for its over-the-top action. It is coming next year to consoles, PC, and Xbox Game Pass. I hope you enjoy it. It's a little over the top, but it looks so fun. Creo, This is Midnight Fight. Lamb es cordero, vale, pues gracias y perdón por decir que es un bicho. Es como. Humble Games. Algo de cabra era. Ah, vale. Esto es del single developer. Creía que era el Wukong, que también lo hizo una persona. Pues está bien, ¿no? Este a Bruno le gustará. Seguro. Pues así Street of Rage. Bueno, no, pero se entiende. Hostia, aparece el Hotel Miami Hotline Miami. Con las caretas. Ese me ha recordado también. Sí. Hostia, pues sí. Toma. Hostia, aparece el ay, ¿cómo era? Blood Russia. Como Rusia sangriente o algo así, ¿no? Era el juego ese de pegarte también hostias. Express. Para PC sale, sí. I got my pizza. I got my manhole. That must mean it's TMNT Shredder's Revenge time. Earlier this year, this game captured our imaginations and no, sí, el Wukong salió una demo extendida. Puede que no salga nada aquí. Pues puede ser también. Pero como ha dicho solo un solo desarrollador, pues. ¿Qué decías, Elías? ¿Tú no veías esa serie? Sí. Las tortugas. The ability to revive a turtle via strategic use of pizza. World Premiere. Así eran, Madre mía. Ahora ya verás el cambio. Mira, April. No, es igual. Sí. Pero no va. Yo creo que estaban mostrando cómo era y. Habrán hecho en plan retro. April O'Neil. Pues mira, este sí que le gustará a Bruno. Sí, este es totalmente ese que has dicho. Sí, Street of Rage. Es que es igual. Pero diferentes personajes, claro, historia. Bueno, y gráficos. Esto tiene peores gráficos, creo. Y este es Pixel Art. Porque el Double Dragon también. Esto de recreativas. La musiquita se parece a la de Sony, No sé. Mira, la venganza de Raiders. De Raider. Te cura con pizza. Mira. This year, I am happy to welcome Natasha Becker from Webedia as our co-host, who will be updating you on all things Gamescom, including the Gamescom Awards and what's in store for fans at Gamescom Digital. Take it away, Natasha. Einen wunderschönen guten Abend aus Deutschland. Hello and greetings from Germany. I'm Natasha Becker and I'm super excited to be here hosting this show with you, Jeff, even though we are thousands of miles apart. Yes,
Gamescom is once again a digital event, but that does not mean we can't have just as much fun as we would IRL in Cologne. To bring Gamescom to you, we have put together an awesome online program with lots of live streams, announcements, interactive elements, giveaways and more. For our German viewers, my colleagues and I will be live on YouTube and Twitch on Thursday and Friday, 2 p.m. till 10 p.m. Central European summertime, with loads of new and exciting stuff, interviews, gameplay demos, fun activities, games, trailers and more. No olvidéis de And for our entire seguirnos aquí audience, there en will YouTube be y all en of that, plus Twitter, even more goodies que es donde and más prizes to estamos. redeem En Twitter on the estamos Gamescom ahí Now a tope. website. Just register on Y the siempre Gamescom estamos Now ahí. website and you can redeem all the free stuff, create your own schedule tailored to your interests, and participate in the Gamescom Epics quests that will unlock the vaults where we have hidden the really good prizes. The best thing about that? Both the Gamescom Now website and all live streams for Gamescom 2021 are completely free. But for now, let's see what else we've got in store for you today. Bonusada. Sí. Madre mía. Can I Play That was founded to answer that very question for disabled players. And now, thanks to the hard work of game developers and disabled advocates, more and more the answer to that question is yes, you can. But there's Ori still no ha work hecho to be ningún done. movimiento Specialize in raro. accessibility coverage for reviews, features, news. Pues- But we don't just stop there. Our workshops help studios expand their knowledge about accessibility no. and inclusivity in Creo que games no. and communities. Writers, community managers, and user researchers learn best practices for every Lo único aspect que- of their work. Que estaba haciendo tonterías de las suyas y luego estaba muy callado. No sé si será por algo. El Bear o Beer o como coño se pronuncia. Beer. Ha No, hecho, nada. ha hecho RT y su música salió en la gala. A que le interesa más God of War que... As you've probably seen online, there are some great guest characters in the release, including Beat from Jet Set Radio, Sonic and Tails, and someone else who is set to join the Monkey Gang later this year. Check this out. Perfecto para la Play 5. Hostia, ¿que son plagios o qué? Salva, no, en todo lo Go no, sino que es del servicio PlayStation Now, que valía €1. Duraba 3-4 días, creo, la oferta. El día 23 se acabó, me parece. Sí, creo que sí. Por Twitter lo avisé de que tenéis poco tiempo para canjear, o sea, para haceros beneficiaros de esa oferta y tal. Vale €1, la oferta de un mes. Sí, claro, hombre. ¿Cómo va a ser todos los Go por €1? Ojalá. A game started by two Stanford University students out of their dorm.
This summer, their first release, Split Game, bueno. started setting records with the open beta. Una lástima. More than 10 Estaba muy bien million de precio. downloads across PC, PlayStation, and Xbox. Split Game, creo que este es el nuevo shooter gratuito. Even more interesting with the reveal of Season 0, which is dropping right now. The new map, Carmen Station 3, the new Infection mode, and so much more. Check it out. Una pregunta. Si mostraran algo de God of War no sería World Premiere, porque ya se ha enseñado y ya se sabe, ¿no? World Premiere se refiere a que enseñen algo totalmente nuevo, ¿no? O sea, en primicia aquí y ahora, ¿no? En primicia, claro. Vale. O sea que o God of War sale de sopetón sin saberlo nadie, obviamente. Porque si no, aquí en World Premiere no va a salir. Porque ya se ha anunciado que va a haber una secuela. Esto es Halo. Sería World Premiere del tráiler o de lo que sea como exclusiva en este canal. Estaría bien. Que nos dieran esa alegría. ¿Raiders? Sí. Tiene toda la pinta. Raiders. Nuevo juego de Ubisoft. Me invitaron a la alfa privada, ¿fue? A la beta privada y ni lo probó. No he podido. Pues sí, será tipo como el Step. Que es, bueno, el Step era de nieve. Esto es de más deportes de riesgo. Deportes extremos. Buenas, Diana. Bienvenida. O de artes conceptuales siquiera. Pues podrían mostrarnos una, aunque sea. No pedimos tanto, solo una. 10 segundos. Pues 10 segundos de trailer o de gameplay, algo visual, no un logo. Pues diría que es muy poco, pero menos es nada, como tenemos ahora. I really like to introduce you to someone. This is Brett. He's kind of a big deal. Bike, ski, wingsuit, legendary status in all three. He's always looking for riders who have the potential to become champions. Esto es lo mismo que Step, lo único que le han puesto bici y ya. Porque Step tenía el hombre pájaro ese volando por ahí con el traje ese y Snow. Y no recuerdo si más, tenía algo más. Un cuarto de teta Santa Mónica. Con eso ya tenemos material para aterrizar y buscar easter eggs. Buah, pues sí. La verdad es que daría para mucho. Y en Twitter estaríamos ahí desgranando todo lo que nos enseñan. Riders Republic beta started a few days ago for a selection of registered players who challenged each other in this massive multiplayer outdoor sports playground. And we have some more news to share. I'm happy to announce that starting now until August 28th, the beta is open for everyone for free on PC and consoles. You're invited to join frantic 50-player mass races, compete in a variety of multiplayer modes, or to free roam an open world set within some of the most famous U.S. national parks. The game releases this fall on October 28th. To learn more, check out ridersrepublic.com. And now, let's check back in with Natasha. Okay, let's get to our first award. There are a lot of great games coming to Xbox in the next few months, and we have narrowed it down to 3 very strong contenders. Which one of them will take the Gamescom award home tonight? The nominees for Best Microsoft Xbox Game are the action RPG Elden Ring by From Software. Lo mejor de Xbox, el de Ring, pero si no es exclusivo, y Far Cry tampoco. The long-awaited Halo Infinite from 343 Industries.
And the winner Lo mejor for que Best tiene, ¿no? Microsoft Xbox Game Pero si es multiplataforma, menos el Halo. Halo Por Infinite. eso. Bueno, Halo es de PC también, ¿no? Hi, I'm Greg Stone, Yeah. and I'm the lead producer for the campaign on Halo Infinite. And I'm Damon Kahn. No sé, no entiendo cómo se asocian asocian esos juegos. Se agencian esos juegos. Es que no entiendo. Since our start Porque no together tienen 20 otra years cosa, ago, supongo. Halo has been synonymous with Xbox, and we look to continue that tradition as we move towards our launch. A lo mejor me he perdido alguna frase que diga que lo que salió en la conferencia, yo no lo sé. Lastly, a giant thanks to the team. Without your tireless dedication, we wouldn't be here. Thank you. El Psychonauts este ya ha salido, ¿no? Creo que sí. Porque ayer estaba en PC. Y ya salía. Salió ayer, creo, ¿no? Pero es una secuela, ¿no? Sí, Psychonauts. remake o algo. No, es el 2. El juego ese me suena que es ya antiguo, al menos el primero. No lo sé. No juego ni uno ni otro. Estos son los que entran en el Game Pass. Del Back 4 Blood he probado la beta y ya con ello ya tengo bastante. ¿Tan malo es? No, pero es tipo... ¿Cómo decir? Es parecido a otro juego que no me acuerdo, pero solo cambia una cosa o dos. Y la historia, o sea... Son de los mismos que... Ese está muy guapo, el que salía ahí saltando. ¿Qué juego era? El Replace. Replace. Tiene que estar muy guapo ese juego. ¿Qué me estabas diciendo, Elías? Ahora mismo creo que nada, ¿no? No sé. Red Bull gives you wings. Mira, Eder dice... Va a haber una sorpresa al final y será el trailer de God of War. Madre mía. Ojalá. Hombre, si me baso en mi teoría sacada del bolsillo hace 5 minutos, como que el que dice... es el último... Es el último evento gordo del verano. Tiene que enseñar algo. O decir algo. Decir y una cosa más, ¿no? Sí, sí. One more video, ¿no? Como decía Jim Ryan. Ahí está. Century. Ah, no te preocupes, Diana, si cada uno sabe lo que les interesa y ya está, ¿sabes? A lo mejor de God of War, fútbol y guerra a mí ya no me saque, porque no me sé de otros juegos que pueden ser famosos o no. Porque si no me llaman, no. ¡Oye, espera! ¡Oh! Este me interesa. Este me interesa. Este es nuevo. ¿Fútbol? No. No es. Dicen que es otro. Quiero decir, una nueva IP. Free to play. Coming soon. Una nueva. UFL. ¿No? Hello, folks. My name is Eugene. I'm the CEO at Strikers Inc. Our studio has been founded. ¿Esto es una nueva IP? Sí. Forever. I'd like to introduce you to UFL, Hostias. a global online football league that will be available for free on all major console platforms. The key to success in UFL is your skill on and off the pitch. That's what we call fair-to-play gaming. Can't wait to share more, so stay tuned and have a fantastic Gamescom experience. Hostia, pues ya era hora que salieran cosas nuevas, aparte de Pro y FIFA. It has Y ya been está. a full year since we've had an update Y ya está. on Lego Star Wars, the Sí. Skywalker Madre mía, saga. que... The first Pero bueno, time pero all ¿cómo 9 hacen esto, films muchacho? in one game, and looks like everyone's come out tonight. Jar Jar, 3PO, everybody. All right, that changes today, though. Sí, ojalá en septiembre hagan un evento, We're so pero excited to show this to you. no muy Check tarde, it out. la verdad.
¿Cuánto queda de Antes del evento? Pues 21. acaba a las 10 de la noche. Estamos... Tendrían que hacer- Falta una hora. Tendrían que hacerlo antes del 21, que es cuando termina el verano, ¿no? Exacto, el Para 21 ya cumplir- sería otoño. Sí. Estos juegos de Lego están muy bien. How did my father die? Los de God of War, lo de Star Wars... O sea, God of War, no, coño, me he equivocado. El Señor de los Anillos, perdón. Pues estaría muy guapo, que hicieran uno. Parecen muy chorras, pero cuando te pones a jugar... están Sí, muy aparte de que son fieles a las películas y tal, luego tienes ese toque de humor que está muy bien. Sí. Las conferencias de videojuegos a veces se quedan cortos. Pues sí, porque nosotros siempre queremos más y más. A veces le dan más importancia a cosas que no la tienen, a lo realmente importante que es gameplay o juegos que queremos ver más en detalle. Pero bueno, a lo mejor para verlo más en detalle existen los eventos exclusivos de ese propio juego. La cara. Qué bueno, tío. Estos juegos están muy bien. Ven ahí el tema súper épico. Sí. Mira, Diana diciendo que a veces se quedan cortos y Eder diciendo que demasiado la alargan. Buen debate. Alargan en gilipolleces y luego se quedan cortos en lo que Sí, interesa. claro. Ben, I could be a Jedi. Ben, tell him I'm ready. Pero en verdad nunca llueve a gusto de todos, ¿sabes? Pero bueno. For the past 2 years, Next Studios in Science. Shanghai have been bringing to life their vision for a new style of shooter experience on PC. A game called Pues de Sony no ha salido absolutamente nada todavía. ¿De Sony? Kojima ni... Claro, ¿sabes qué pasa? Que es lo gordo del evento, en verdad. Y eso lo ponen casi al final. Para que la gente se trague el evento y tenga... Claro, y tenga visitas, vamos. Que lo vea la gente. A lo mejor imagínate que enseña el de Stranding y el Kena ya, al principio. Pues luego ya no interesa en teoría, o a gran mayoría no le interesa, y entonces ya pues deja de ver el evento, ya no tiene gente viéndolo. ¿Cuál es? ¿El Since de este o esto ya ha pasado? Creo que esto es otra cosa, ¿no? No lo sé. Creo que no, creo que es el Since de ese, el Science. O Sins. Creo. Those of us left are trying to get on shuttles headed for the only safe place, off planet. And the tech that almost destroyed us might just save us. Sí, es Sins. Oh, vale. Next up, another fun surprise for you guys, the Outlast Otro Trials. juego de In this Trials? horror survival game, you play a part of the Murkoff Corporation. You're a test subject in a controlled training facility in the middle of the Cold War era. Pero Trials, Red ¿por Barrels qué? up in my home country of Canada has been hard at work on this game, where you can face the trials solo or with up to 3 others in multiplayer. And tonight, I am so honored to world premiere the brand new trailer for this game, launching in 2022. World Premiere. ¿Qué pensamos de Horizon? Que se va para 2022. Pues... Hombre, aún hay tiempo de sacarlo. Básicamente, si lo saca gana el GOTY seguramente, ¿no? ¿O cuál hay otro que le pueda hacer sombra este año? Este año está floja la cosa, este año. ¿Eh? Pues este año está floja la cosa porque se han ido casi todos al año que viene. No sé cuál podría ganar. Lo digo porque podrían sacarlo este año y al año y ganaría el GOTY a lo mejor, y al siguiente God of War y gana el GOTY.
Thank you for volunteering for the therapy. Madre mía, qué jueguito, ¿no? We are all going to get Te suena un teléfono. Era el loro. Joder. Demasiado juegos en 2022, ¿eh? Yo creo que va a haber overbooking. Next up, something a little lighter. We're going to head into the creature collecting open world of Dokev from Pearl Abyss in South Korea. This unique, Diana, pues vibrant depende world del tipo de género que te guste. beautiful. De What you're juegos. about to see is actual gameplay footage from this action-adventure experience where you befriend these adorable beings that gain strength from people's dreams. Hostia. Pero eso es de la vida real, ¿no? No sé. O sea, el... Ah, no. Los Sim con cabezones. ¿Pero qué es esto? Hostia. Podrían hacer un Pokémon así, ¿eh? Sí, molaría bastante. O con la mierda gráfico que lo suelen sacar. Mira, eso parece un Real Engine 5, ¿no? Sí. Por lo menos la vegetación. Parece típica vegetación de las demos de un Real Engine 5. Sí. Más o menos. Pero es que parece raro, parece el... A ver, no es que sea, pero parece mucho que sea como la vida real y tú interactúas, ¿sabes? En plan Pokémon Go o cosas así. Sí, pero son gráficos, ¿no? Sí. Y Diana, prueba a jugar God of War en fácil. O se te hace más... Claro, cualquier juego que te guste, pues póntelo en fácil. Y ya está, no hay problema. Y no prueba con aventuras de estas gráficas tipo Dark Picture o Down, Detroit. No requiere tanta habilidad así para principiantes. Sí, el Detroit está muy bien, la verdad. Detroit Become Human. Es como una película interactiva, tú vas seleccionando... Claro, las... no requiere... Para alguien que no esté tan habituado a videojuegos, por ahí puedes empezar, ¿sabes? Pero no requiere tanta habilidad. Más toma de decisiones y tal. Pero en verdad, luego cuando se pase el juego, seguirás sin saber jugar a juegos normales de moverse, ¿no? Bueno, pero por lo menos que sea... Con la cámara y ¿no? el joystick y todo eso. Claro, sí. se habitúe al mando. No, los Souls no. Los Dark Souls no. Porque es muy difícil. O quizá God of War en... fácil de darme una historia o algo así se llama, ¿no? Sí. Pues quizá ahí pueda eso es lo más fácil. jugar bien, ¿no? Eso es lo más fácil. That one looks so fun. Oh, Back at Jurassic Summer World. Game Fest, Jeff Goldblum joined me to reveal Jurassic World Evolution 2. Now it's time to find out about the release date and get a first look at the gameplay of this simulation that lets you take charge of one of the greatest theme parks of all time.
¿Cuándo sale la peli nueva? ¿El año que viene? Ni idea. Juego lo que tiene es que chupan muchísimas horas. Sí. Ladies and gentlemen, welcome to Jurassic World. Far Cry is a franchise known for its incredible villains. And with Far Cry 6, the team at Ubisoft has perhaps found Hollywood's greatest villain. From Breaking Bad to The Mandalorian, Emmy-nominated actor Giancarlo Esposito leads a talented cast as the dictator Anton Castillo. Anton is willing to sacrifice his own people to turn his country into a paradise for his son to inherit. As Danny Rojas, you will join the guerrillas who oppose him in their fight across the island nation of Yara. If you like a deep story with compelling characters, Far Cry 6 should be at the top of your list later this year. Let's take a closer look with the world premiere story trailer for Far Cry 6 coming this October. Este octubre. Chale. Miss Tilly, I'm afraid I only have a few minutes. Let's get right to it. Hmm. Yesterday, your network, Yaravision, was hijacked by rebels. Oh, don't shoot! They called for the liberation of so-called outcasts from Gráficamente Is Viviro produced with slave labor? Viviro saves millions of lives. Do you think Buah, those chaval. lives care where it comes from? Pero qué downgrade tiene. At the age of 13, the same age as Diego. You spend a lot Sí, of está time un with your poco, father. ¿no? Está un poco raro. great teacher. A lion finds calm before the kill. Fire me! I understand you were forced to endure 15 years of hard labor, pruning tobacco. I hear you still have the blade. When Yara becomes paradise, my methods, no one will care. You are the only survivor? I watched Castillo order a whole boat of our people shot to death. Get as far away as you can from that psychopath. All of you. A revolution is not won by the fearless. It's won by A quien le guste bien, pero yo lo siento mucho. Welcome to Libertad, Danny. ¿Pero qué le ha pasado? I have a vision to rebuild paradise. A cure. Viviro, the ¿No tiene most texturas? effective treatment for cancer the world has ever seen. Grown within our precious tobacco. Madre mía. But our paradise comes at a cost. This our enemies will never understand. Out. ¿Habían enseñado gameplay o eran solo CGI? Gameplay. You want me Que to kill iba Anton Castillo? el personaje con The dictator who was raped una by a lion mochila, and con turned una... into slaves? La verdad, sí. Que... Creo que era con un lanzallamas o algo así, ¿no? Sí. Se veía de puta madre, pero es que ahora no sé qué ha pasado. I am not fearless, but I promise you one thing. I will be fearless. There are lions and there are lambs. Rule or be ruled. You are a lion. And we eat the fucking lambs. I cannot wait to play that game and see Giancarlo in it. All right, now it's time to catch up
on Blood Hunt. We showed you this free-to-play battle royale game from Shark Mob back at Summer Game Fest, and it just keeps looking better. Depending on which clan allegiance you go for when creating your own vampire, your playstyle can dramatically change, allowing for a broad range of ways to survive the night. So tonight, we're going to get introduced to one of these clans and their traits. What is beauty? Este es el juego de los vampiros. Skyline. ¿El vampir? A striking No. garment, perfectly fit. Sí, sí que es. Este es raro multijugador, creo que es. Que va de vampiros y no sé qué historias. An aching kiss. Eso. Cry in the heat of battle. Claro, tiene una habilidad. A ver, pinta bien, An pinta guay. encouraging voice in a time of need. Stunning radiance that overwhelms Hostias. the senses. Deadly poise that knows no equal. A humbled foe begging for mercy. Some die for beauty. We kill for it. We are artists. We are Toreador. Blood Hunt. Blood Hunt. World premiere. After a successful alpha period of testing and improving the game, A ver developers si at que era Shark Mob vampir, are pero now es ready for como the el next step. multijugador o algo de Early eso. access on Steam. Ah, sí, begins mira, September vampiro de la 7th. mascarada, sí, sí. Catch all the details Blood and Hunt. sign up now at bloodhunt.com. All right, up next, ¿Y esto? we all love a good amusement park, and we've missed them ¿Qué this past cojones? year. Well, now it's time to give you the world premiere announcement of Park Beyond, a brand new take Juego de un on parque de theme atracciones. park management Park simulations Beyond se llama. from Bandai Namco and Limbic Entertainment, coming in 2022 to PC and next-gen consoles. Creo. De crearte tu propio parque de atracciones. Another classic, eh? It's a little old-fashioned, don't you think? Oh, nonsense! Everything's brand new. They haven't made most of these rides since the 80s for some reason. The reason is that nobody wants to ride them anymore. But it's okay. I think we just need a little help. Oh, yes. Very impressive. Oh, the engineering is going to cost an arm and a leg. You remind me of the visioneer I used to be. This roller coaster, I can feel the magic of it already. Vertical drops with enough G's to make you giddy? Thrilling bursts of speed? Is this even possible? Does it matter? Impossification! Bueno. Para quien le guste, ¿no? Claro, como todo. Our success depends on your creativity, my friend. Uy, la caidita de FPS. Ah, pues 2022. Hostia, para Xbox tocha y Play 5, PlayStation Future of Gaming event, Jet, The Far Shore, comes Jet. from Super Brothers and Pine Scented, an interstellar space adventure where you explore a mysterious planet in the hopes of carving out a future for a civilization on the brink of extinction. It's a little close to home. Today, we've got an exclusive new look
and a release date. Jet is coming to PS5, PS4, and Epic Games Store on October 5th. Este lo enseñaron, ¿no? Pues no recuerdo. Suena. En el anterior evento, creo. Sí. O sea, pero hace un año. ¿O cuándo fue? No. No, no. ¿Qué va? En el E3, quizás, ¿no? Sí, creo que sí. Ett loma måste ben. Traujeniksi fokatsi prosed. Banyamal Kaviremba. Urbinvaldig und Maschensal. Schistvistinner, Tendeo. Jokabema, Tigman, Autoplay. Parece una especie de Man Sky, pero... Sí. Raro. Hamehda, Vatuare. Haha, Manfor. Amfa, Duminatlas. Bueno, va. A que se viene el carbo. ...40 minutos quedan, o sea... 2021. Madre mía. Right now, it's time for an important development update from Guerrilla about their highly anticipated PlayStation game, Horizon Forbidden West. Coño. Mira. Horizon. Toma. ¿No queréis Horizon? Pues ahí tenéis. Hostia, pues así hacen eso con God of War, tío. Hi everyone. Hope you're enjoying the show so far. My name is Matthijs. No dijeron que iban a mostrar esto, ¿no? ¿O sí? No. ¡Oh! ¡Puede que se venga! Puede que se venga God of War. Puede. No afirmo. Free climbing, expanded porque God of War ya está anunciado, sin que pueden ampliar información. Horizon Forbidden West had just passed a major milestone, and we had entered the final stage of development. La fecha Buah, dice que está en el final state of development. What? En la última fase de desarrollo está, dice. We've been adjusting to new workflows and other challenges while keeping our teams safe and prioritizing a healthy work-life balance. But today we can finally confirm that our long-awaited sequel will come to both PlayStation 4 and PlayStation 5 on the 18th of February 2022. O sea, está esa es la fecha que queríais, ¿o qué? Está retrasado. Tenía que haber salido este año. Oh, 18 de enero o de febrero. Pues a partir de eso, God of War. Continuing her story and exploring a new and dangerous world. ¿No? Your passion, fan art, cosplay, virtual photography and videos. Este juego iba más avanzado. God of War se ha retrasado tanto. And it's something our community Vemos has tu been God of asking War about a dónde se for a va. while now. The patch for 60 FPS support for ¿Más de verano? on PlayStation 5 is live right Espero que now. no. And you can find more information on our social channels. Yo tampoco. From all of us at Guerrilla and PlayStation. Thank you for all your support and enjoy the rest of the show. Pues mira. Amazon's New World is set to take us to the mystical land of Eternum on September 28th after a successful summer of playtests. Now we've got a brand new look at this MMORPG September 28th? towards its open beta on September 9th. ¿Qué ha And if dicho? you're watching on Twitch, make sure to connect your account to get the Twitch drop of the Verdant Trapper apparel ¿Elías? skin by watching 15 minutes of this ¿Ha dicho very show. September 28? After the 28 de world septiembre ha premiere, dicho. check out my ¿Del interview Horizon? with Game director Scott Lane. No, Take a look. Horizon el 18 del 2. Ya, pero no ha dicho February, ha dicho September, creo. Bueno, no sé, a lo mejor ha dicho otra cosa. Abner, nada, la fecha de lanzamiento de
Del Horizon 2. Ah, vale, en septiembre empieza para poder reservarlo. Ah, vale. Amazon Games. The island is indeed a place of legend. There is power and vast riches as well. New World en septiembre. But many who sought to claim them have simply vanished without a trace. La texturita de la de la roca. Parece un Fable, ¿no? Un Fable. We can pretend no longer. This corruption must be stopped. I will say a prayer for the souls of your crew. Ahora algo de God of War y te coronas. Mira, 28, September 28, vale, salva, esto es. That was the Gamescom trailer for New World, and joining me now is the game director from New World, Scott Lane. Scott, Porque van a hablar ahora. I'm great, Jeff. How are you? Es el director. I'm great. You guys had a very successful closed beta test this summer, right? Tell us about it. Yeah, we were thrilled and Bueno, Bjorkmon, pues no se sabe, pero aquí ha aparecido Horizon Zero Dawn y nadie había dicho que iba a salir, o sea que puede haber algo de esperanza de que aparezca aquí, pero no lo sé. También es el último evento gordo del verano, podría salir. Pero vamos, que para lo que han dicho de Horizon lo podían haber dicho en un tweet, ¿sabes? Ya, también. No sepa que han montado este follón para. Before we go, I want to ask you about post-launch content. What do you have planned for players after September 28th? Well, we are completely committed to making Eternum a living, breathing world that players will come back to again and again for years to come. So for us, launch is really the beginning. It's day one. We're going to continue to add features. Lo raro es que falta casi un poco más de media hora y no ha salido Kojima, con lo que se enrolla, ¿sabes? Sí, va a ser los 20 minutos últimos. Porque mientras que se lían a hablar de gilipolleces y enseñan lo que tenga que enseñar. Pues sí. Y Kena también, ¿no? ¿O Kena no va a salir? ¿Cómo? Kena va a salir. En teoría tendría que salir. Pues no tengo ni idea. All right, thanks so much for joining us, Scott. Puede ser. Earlier we had some big Marvel Future games. Revolution. Today also marks the release of another Marvel game. Marvel is known for memorable characters and amazing storytelling. This next game is something that is sure to excite fans around the world. Today marks the release of Marvel's first open world action RPG on mobile, an ambitious new game that Open allows World y players to MOBA, customize pero ¿qué their dice? favorite superhero and experience a brand new action-packed story. Let's take a look at this exclusive launch trailer for Marvel Future Revolution, available to download today for free from the Apple App Store and Google Play Store. Sí, Diana, eso es como todo. Eso es como todo. A ti te puede gustar FIFA y solo esperas FIFA, los demás juegos pasan a un segundo plano. Pues aquí en este canal por lo menos somos de God of War, pero claro, había que hacer el directo porque PlayStation iba a aparecer. Y la mínima posibilidad existe y hay que cubrir el evento. Hostias. Hostia, Magneto.
¿Marvel? Ahí metiendo a todos los personajes. Sí. Mira, Capitana Marvel con el pelico corto. This is a war we'll have to fight together. Welcome to Omega Flight. Download now, o sea que es gratis. Tales of Arise marks the 25th anniversary of the series, and the franchise enters a new era on September 10th. Here to celebrate Tales is Lindsay Sterling, performing a Lindsay Sterling. classic Tales of Arise song. Esta va a hacer algo. Mira, con el violín, claro. Esta tiene buenos vídeos de Assassins y de Skyrim y todo. Está muy guapa lo que hace. Esta es la de YouTube. Sí. La YouTuber está famosa. Que se pone el atuendo y se va por ahí a tocar. Hostia, el violín es casi nada, ¿viste? Solo las cuerdas y... Sí, tío. Y poco más. Si es mitad violín. ¿Te das cuenta que le falta la otra mitad? Sí, solo tiene lo justo, ¿eh? Esto podría anunciarlo en Twitter con un vídeo de YouTube. ¿O qué? ¿Eh? ¿Esta es tu opción? Claro. No, es como rellenando huecos. Sí, siempre se curran la música y la banda sonora para juegos de estos así normales. O sea, sin mucho presupuesto, digo. Sí. Pero luego viene God of War y te saca una orquesta en directo, ¿sabes? Pero eso me parece a mí que solo 2016 y ya está. ¿Pero de qué juego ha dicho que era esto? No lo sé. Que no se le enrede el pelo. Tales of Arise. Thank you, Lindsay. That was so beautiful. The Tales of Sí, Arise como que demo is estaba out ahí. right now. While Tales of Arise brings the Tales of franchise to a new era on console, this isn't the only place where the franchise grows and evolves to. That's right, it's time for a new game announcement. Here's the new Tales of title for iOS and Android. Bueno. Y ahora en un nuevo mundo. ¿Tale es historia o...? Bueno. ¿Cuento? Es... Sí, cuento relatos. Check out the Tales of Arise demo that is available right now. No, hombre, no.
El Hermen este se ha vuelto a cambiar la foto de avatar y ahora se ha puesto otra vez de Horizon. Es cuando se pone el de Kratos. Ah. Pues mira. Next up, we have 2 more awards for you. Best Nintendo Switch Game and Best PC Game. The Nintendo Switch has become a daily companion for many people, so let's see which games might bring us joy on long train rides next year. These are the nominees. Mario plus Rabbids Sparks of Hope by Ubisoft. Just Dance 2022, also by Ubisoft. Todos los años tiene que poner uno. uno. For Best Nintendo Switch Game 2021 is Mario plus Rabbids Sparks of Hope. Congratulations. I'm Davide Sogliani, Creative Director on Mario plus Rabbids Sparks of Hope. On behalf of the entire team in Ubisoft, I wish to thank you for voting for us. We are deeply honored by your support. ¿Te parece ruso? I'm so excited to show you more about the game when Es italiano, ¿no? will come. Winning the prize Antes son franceses, ¿no? O canadienses. At Gamescom 2021 Sí, sí. means a lot to everyone working on the No, pero tenía un apellido italiano, ¿no? Cannot wait for you to experience Creo, the creo. adventure. Thanks a lot, Gamescom, and see you soon. And on PC, every game, from the biggest AAA productions to the tiniest one-man shows, is just one viral tweet away from becoming the next big hit. Nominated for Best PC Game 2021 are the up-and-coming strategy hit Age of Empires 4 by Relic Entertainment, Yo qué sé. From Software's Elden Ring, Siberia, The World Before from Microids and Koa Labs. Ostras, hay nueva actualización que desbloquea los 60 FPS de Horizon en Play 5. Sí, Siberia, han anunciado junto con Congratulations to Koa Labs and Microids. Hi, I'm Lucas, the lead writer and game director of Siberia, The World Before. No se nota que estás I leyendo. just wanted to thank the Gamescom jury for. ¿Viste cómo eso da igual? So thank you very much on behalf of all the team and our partners. All, you know, amazing people. Creo que están dando como premio porque como esto es como el E3, ¿sabes? Que tenía que ser presencial. And of course I want to have a thought for Sí. En la feria suelen dar como premio al juego más esperado, no sé qué. And we miss him. Creo que están haciendo eso un poco. Well, I think that's it. Thank you again, and I think there's someone else going to say something now. Bye bye. Hi everyone. Vamos que los juegos que están ganando los conocerán en su casa porque I wanted to congratulate the visionaries, developers, and whoever contributed to this amazing game on their great achievement. And I cannot wait to share with you what's to come. Hi, this is Tiny DePass. I'm the founder and director of I Need Diverse Games, a not-for-profit based in Chicago, Illinois. Welcome to the rest of opening night of Gamescom Live. It's absolutely crucial to make sure that the pathway into games is as accessible and supported and inclusive for members of underrepresented groups as it is for anyone else. The idea of seeing someone, whether they are someone who looks like you, someone who acts like you, someone who enjoys the same things that you do, that experience can sometimes be life-changing. A game for those who seek to find a way to leave their world behind. Guerrilla dice que tendremos más información en los próximos meses. ¿Quién? ¿Cómo decir? Guerrilla. Horizon. Sí que en los próximos meses puede ser septiembre, octubre, No, noviembre. próximos meses. Ah, bueno, sí. Could he possibly have hired someone else to kill the guy instead? And where are they now? You think these lunatics are still hanging Elías, around? los de Dark Horse, ¿cómo se le llama? ¿Pedirían consejo a Santa Mónica para hacer los cómics de Fallen God? ¿Se le ¿Ayuda a referencias? permiso? ¿Cómo?
Sí. De que irían a Santa Mónica a pedir como consejos o tal para hacer la historia. Supongo que sí. Pero ¿cómo se le puede llamar a eso? ¿Consejo? Now it's time for some news from globally celebrated electronic artist Deadmau5. He's seen all these virtual concerts and said he wanted to do one better to create his own persistent spot in the metaverse, a living world that will evolve with his fans. It's called Oberhasli, and it's coming to Core, a platform for user-created multiplayer games and worlds this fall. Here's your first look. What is up, Gamescom? This is your good friend Joel, professionally known as Deadmau5. Yes, that is the correct way to pronounce it. Tell your friends. We're here to talk to you all about Oberhasli and Core and bringing game development to the masses. Oberhasli is going to be just a really great place for Deadmau5 fans to come and hang out with their friends and cross-communicate and just have a good time with various activities. We're going to offer interactive concert experiences. We've seen virtual concerts. We've been there. We've done that. There was no shelf life to it. So the future plans for Oberhasli are switching it up and keeping it cohesive with real world events. You know, what's happening with Deadmau5 and the tour, the music and the releases have some longevity to it, be upgraded. It would be the gateway to the brain of Joel in the world of Core. The thing about Core, of course, is people who are passionate about world building are building this huge gamut of playable stuff. Whether it's a racing game or a FPS, a battle royale, the variety was amazing. My first day in Core, I found this game called Mergelandia, and I did a 12-hour non-stop grind on it. It was just so addicting. If you like counting spaghetti, this game is like for you. I'm seeing a lot of variety on there, so if you're an avid gamer like myself, launch Core and just browse. I wouldn't be surprised if you got hooked on something within the first hour. It's great. Thanks, Joel. And now here's the next big thing coming to Fall Guys. With Season 5 in full swing, Disney and Fall Guys are teaming up again to bring the perfect guest to your jungle-themed shenanigans. Let's take a look. Fall Guys. Sí. Ya sigue vivo esto, tío. Now, one game that got a lot of attention in June was replaced from Sad Cat Studios. The team is hard at work on the game, but did want to give a quick little tease of their progress and news on that incredible song in the trailer from the Xbox Game Showcase in June. Ah, ¿este es el juego que decía yo? Supongo. Este que enseñaron que se parecía Last Night, ¿no? Este es el que decía yo, que estaba bastante guau. Es el replay, sí. I'm listening to that tonight. All right, it wouldn't be Gamescom without a hotly anticipated strategy game. And this year, Age of Empires 4 is in full force with an exclusive gameplay reveal for you. A new campaign and a new civilization showcase leading into its release on October 28th. Check it out.
The pages of history are filled with moments that determine an empire's fate. Every decision can be the difference between rising to power or being lost to history. How will you grow a small fort into a mighty empire? Every empire, no matter how large, came from humble beginnings. Some invested in advancing technology to create the most powerful armies. How will you use your resources to rise above the rest? Earlier this year, Valheim, a brutal exploration and survival game for 1 to 10 players, took over Steam, and it sold over 7 million copies in just under 2 months and reached a peak concurrent of over 500,000 players, the 5th game to do so in Steam history. Well, tonight, Iron Gate and Coffee Stain are excited to announce Valheim's first content update, Hearth of Home, has a release date. This update focuses on base building and survival experience. Builders and cooks are going to have a field day. Here is the beautifully animated trailer. Hostia. ¿Pero este qué es? ¿Broly nórdico o qué? Mira Kratos, llegando a Escandinavia. Está resuelto el misterio. Sí, sí. Mira, mira, el capitán de barco está por ahí. Con el cómic. Sí. ¿O qué es? ¿Como las cinemáticas que van a ser de dibujito o es una película? Pues no sé. ¿Eso que son YouTube? Estilo gráfico, ¿no era de dibujo? Mira, ¿no? la casa de Kratos. Sí, que se han copiado. Mira, ahí está Laufey. Es calvo con barba, tío, no me jodas. Es un guiño. Creo que va a salir. Sí. Dios. Mira Treus ahí, en medio. ¿Ves? Corazón y casa y hogar, ¿no? No, ¿qué coño? ¿Gear? Sí, ¿no? Es corazón. ¿Eh? And I've got one more award to announce tonight. Ahora estoy tonto yo. Also expecting to get a whole bunch of awesome titles in the near future. So picking the best one turns out to be a real challenge. These are the 3 nominees for Best Sony PlayStation Game for 2021. Once again, the promising Elden Ring by From Software. ¿Pero por qué? The 17th installment in the Tales series. Va a ganar el Elden Ring, lo saben, ¿no? Bandai. The horror game The Dark Pictures House of Ashes by Supermassive. Si no, está amañado esto. And the winner for Best Sony PlayStation Game 2021 after all these nominations is Elden Ring. Claro. Congratulations. Estaba claro. Hola, konnichiwa, amigo. Aprender inglés creo que no, esta gente. Con ellos. Aprender inglés no va con ellos. No.
また新作タイトルとして español ya ni te digo. 皆さんに楽しんでいただけるよう開発を進めています。これまで我々のタイトルを楽しんでくださった方はもちろん、そうでない方もぜひご期待いただければ幸いです。この度はどうもありがとうございました。Ah, qué susto. ¿Un de esto o un...? Ah, bueno. La sorpresa final será algo de Kojima, porque si no, raro que no haya. Pero sí. No creo que solo hablen de Stranding, que es un refrito. A lo mejor anuncia lo nuevo que está haciendo o algo así, porque... Hello Gamescom, and welcome to Opening Night Live. I'm Joachim Brodén from Sabaton, and today we'd like to show you our new song and video, Steel Commanders, that we did together with Wargaming and World of Tanks. And we cannot wait to play this song live, and hopefully you'll be able to play it again soon. So, until then, let's battle! Until Dawn? Yeah. ¿Qué dice? ¿Qué un juego de estos de tanques? En plan World of Tanks o... Hostia. Mira, lleva traje de Thor. Pues sí. Buah, los han cortado ahí. A ver. Qué despropósito. ¿Pero qué es esto? Publicidad, creo, ¿no? Vaya tela. Red Bull gives you wings. Genshin Impact continues to deliver meaningful updates to fans, and now it's time for its first crossover character, Aloy from Horizon, who is set to join the game in the 2.1 update on PlayStation on September 1st and on all platforms for version 2.2. Here's a first look at her in action. Aloy here. If I have to share something, it'll be my bow. In the service of people who need the help. Digo, que han copiado a Aloy y es que es una skin para el juego ese. Claro. O sea, me veo que la gente le gusta esto. Pero si hubiese salido Kratos aquí en Genshin Impact, ¿se hubiesen puesto las manos en la cabeza o cómo? No sé. Igual que en el Fortnite, por ejemplo. La gente diciendo que han hecho con Kratos en el Fortnite. Pero si sale Aloy y sale cualquier otro, no pasa nada. And that's not all, Genshin Impact fans. We also have some breaking news to share with you about a special event planned this fall. La cuestión es quejarse, Genshin Concert 2021. Melodies of an Endless Journey to celebrate the game's 1-year anniversary. Coming this October, here's a sneak preview of the Flanders Symphony Orchestra in Belgium performing a theme familiar to Genshin Impact players. 10 minutos quedan. Un minuto de Kojima. Es que en verdad de Kojima ya se sabe lo que va a salir. Y lo que es el juego, no sé qué van a mostrar. A ver qué enseña. Mira que dice Salva, Aloy mola porque es waifu y es un juego de waifus. Pero bueno, está bien.
¿Cierto? 3 de octubre. ¿Vas a ir? Slow Clap reviewed Buah. Sifu earlier this year, and recently I had a chance to go hands-on and play the game. Trust me, guys, it plays just as good as it looks. It reminds me of the fluidity. A ver si en el tiempo extra vemos algo interesante. Precision of a fighting game. This really does feel like a classic kung fu film with realistic raw combat. You play a young kung fu student that has spent their life training for that day of reckoning after an assassination squad brutally murdered your entire family. Well, today I'm excited to share the news that Sifu has a release date. Here's a sneak preview. No me jodas. We still have more to show you, but right now we're going to head back to Germany to check in with Natasha. Take it away. Thank you, Jeff. Once, there was a time when gaming was a niche and gamers were only a tiny group of people without a lot of influence. But now, we are millions. We are one of the biggest communities in the world, and thus, we can help change the world. One way to do this is with the Gamescom reforestation program, where we can plant a whole forest. From the creators of Plant Turismo, League of Legends, and Pinecraft. Released in 2020, Expansion Pack 2021, launch soon. Gamescom Forest. Not a game, but a game-changing project. Thousands of trees were donated by the ¿Pero qué es esto? community in the world because we need oxygen even more than a good Wi-Fi signal. Save a bee. Faltan 8 minutos y me ponen aquí abejas y ranas, ¿sabes? Let's grow. The Gamescom Forest. And that's it for me tonight. I hope you had a blast and are excited for all the new games coming in the next month. Don't forget to check out Gamescom now and our German live streams on Twitch and YouTube for even more games and talks and fun. Thank you very much. I'll see you tomorrow. Back to you, Jeff. ¿Mañana? Thank you so much, Natasha. Ah, sí, claro. Now, Mañana hay back más. in June, we were joined by Hideo Ese viene Kojima to announce Kojima. Death Stranding Director's Cut for PlayStation 5. Cierran el chiringuito, Tonight, seguro. Mr. Kojima has prepared an Sí, minutos in-depth faltan. video to give you a look at the gameplay and many of the new A Kojima te pone un missions, tráiler and de more 5 that you'll minutos encounter when the game puteando arrives on y ya hasta PlayStation mañana. 5 on September 24th. So please, sit back, relax, and enjoy an extended look prepared Extended no sé just qué. for opening night live at Death Iba Stranding en su Director's Twitter Cut. como semana está montando el tráiler, bla bla bla. ¡Ay! De Qué bien 5 suena eso, minutos. Ya. Qué bien suena el sonidito ese, PlayStation Studios. Y luego nieve. Ya lo están. nieve. Ya lo están añadiendo cada vez que pones el juego. A ver si con God of War lo ponen. ¿El qué? Ah, vale, sí. Sí, esa todos los entradilla. exclusivos. Entradilla. Sí. De un gameplay de lo mismo, tío. What the fuck? Dios, Vale, no. eso es nuevo. What? There Hostia. are now new items that allow Pero for escúchame. easier and safe delivery. Eso es nuevo. Pero le quitas la gracia de bajar. One of the new items
y de buscarte la vida. Pero imagino que será ya cuando... Madre mía. Cuando lo tienes a tope de power. No lo sé, pero te tienes que buscar la vida en subir y bajar las montañas con cosas. Y ahora vas y un salto ahora. Estas movidas te las darán al final, ya cuando mejorar el personaje y demás. Enabling you to develop even more creative ways to deliver your cargo safely and more efficiently. You should have more faith in yourself. Porque si no hay una expansión de la historia o algo, esto no... Dicen que sí. Your trusted partner, Sí, the ahí- BuddyBot, has Pero increased me parece a mí que eso se va a buguear más que... If you want to move around comfortably while carrying more cargo, O se va a caer por you can un rely on terraplén, the ¿sabes? BuddyBot to assist you. Yo qué sé. Load Toma. up what you want to deliver and leave the cargo carrying to your buddy. You can relax and think about what you need for the next delivery. Pues sí, con esto se nos va los 3 minutos que quedan. The firing range has been set up in the basement of the facilities. Practicing how to handle your weapons could level up your delivery skill set. You can also train and compete for the highest score. Mira el WhatsApp. Voy. Ve. No me llega nada. WhatsApp. ¿Eh? Ahora. No se te oye. Ahora, mira ahora. Ah, voy. As you progress through the game, you'll also be able to unlock new missions and Pues ha picado un weapons. poquito. Pues sí. The Mazer Gun Bueno, luego is hablamos. one of the new weapons that will be introduced. It has a few different functions. It can inflict sustained stun damage to enemies. Boss battles can now be revisited and fought as many times as you like via your private room. Your scores will be shared in the all-new online ranking system, allowing you to compete with players from around the globe. 8 new tracks have been added in the music player. You can listen to the tracks in the private room. It will help you and Sam relax after a long day of travel. While she was fearful for her life, she would never ever feel alive. Gastando tiempo mostrando cosas que ya sabemos. A ver, tío. Yo no me explico. Ah, New gameplay ahora. action-packed delivery missions have been added.
Y no le ve la sombra, ¿sabes? What truth will Sam unfold in the mysterious facility? Las pedazos de no lo ven, ¿sabes? Los Hitman. A ver. Gente, darle a suscribirse al canal y veréis lo que pasa. Que menudo susto nos ha pegado antes el amigo Salva. We've also added jump ramps, enabling you to jump over valleys and crevices with ease. Cojones. You can even do tricks. Hostia. Contando, güey. Pero, ¿qué es esto? ¿GTA? ¿Has visto? Puedes hacer trucos en la moto, ¿sabes? Madre Estoy flipado. Así, lo de las carreras también. There is a new racetrack. ¿Ah, sí? You can time attack with other SAM players from all around the world who are connected. Pero, una mierda con el juego, ¿sabes? Si no corre nada. Pues ya está, ¿no? Va bien. Va al revés. Se ha bugueado, es Ubisoft. Sustaco. Se viene. Madre mía. Como una puta cabra. Pues Kojima, ¿qué quieres? PlayStation. Adiós, ¿no? ¿Otro? Ah. Amazing. Well, that is going to do it for Opening Night Live, but there is much more Gamescom to go and more reveals tomorrow and Friday. Gamescom is not Este no es Jim Ryan. yet. And I will see you again this December when the Game Awards returns live around the world. Diciembre, Games Awards. Celebration yet of the world's biggest and most powerful form of entertainment. But before then, in October, I'm happy to announce, no, I'm not going to be in Monkey Ball, but I will have a cameo in Disney Plus's upcoming Halloween special, Muppets Haunted Mansion. I can't believe this is happening. Muy bien. That's a sneak preview of me. I got to film this earlier this year. Can't believe it. Video games are taking me everywhere. All right, well, thank you so much for watching. Have a great Gamescom, and we'll see you again soon. See ya. Ay, se queda. Pues nada, chavales. Hasta aquí el evento y el directo. No ha podido ser, pero bueno, esperaremos un próximo evento de Sony en septiembre, a ver si hay suerte. Recordad seguirnos en Twitter, que estamos ahí siempre. God of War /ES. Y suscribirse aquí al canal para futuros vídeos, que hay alguno que puede que sea muy interesante, que vamos a subir al canal. Así que nada, un saludo y nos vemos por Twitter. Adiós.